Il est parti. Il a pris le chemin à travers le terrain vague, dans le matin ou quelque chose comme cela. Il a dit qu'il partirait peu importe le moment du jour ou de la nuit, mais au moment choisi. Sa valise marron à la main, se retourne pour un adieu fraternel, d'un hochement de tête. Il disparaît derrière le tas des ordures, prend la sente et la poussière avec, évite l'ornière par un seau de biais, passe près des corps longs et minces, les bifins, crottés, noirs et crasse-gueule, mains de suie longues aux veines saillantes sous la peau tirée, bras noueux que les nerfs tendent, yeux pâles plus grands que nécessaire, regard vague dont la profondeur dit la douleur, corps longs et minces, tâche d'extraire du bourbier les mannes infernales dans un séjour souterrain au travers du déchet. Nous ne sommes rien, et vous pouvez vous asseoir. Assis sur une carcasse quelconque, partage de la soupe, à l'heure commune. Femmes, enfants, chiens, hommes, autour de ce qui les rassemble. Le maigre jus chaud, le pain trempé et l'os à bouillon. Nous ne sommes rien, et nous le partageons à l'infini. Quiconque n'est rien est un infini. Il y a lieu d'être, et nous sommes au début, au commencement de l'être, dénués, dénudés, à même la terre au milieu des restes. Comme n'importe qui, nous sommes le nulle part. Nous partons chaque jour au trou pour fouiller l'essence, et l'essence est rebue, oubli des restes. Nous vivons de ce qui se finit là. Un tas toujours plus énorme de choses vaines. De cette vacuité ordinaire, nous en tirons un nécessaire, fait du peu, sans autrement, indifférent aux qualités. Le sale est l'ordure, et l'ordure est notre salaire. Salaire en décharge. Vidange dans l'inachèvement, recours au reste pour subsister, au détritus pour exister. Dans l'ordure, nos visages se sont façonnés en lames rudes qui entaillent les tas, cherchent dans la faille, l'ailleurs déchu, déchoir d'un ici, pour en finir de croire. L'illusion du possédant, nous, le cru est le vivant, cruel et nous ne possédons rien. Rien qui ne soit en excès. L'excédent est ce que l'on trouve dans le délesté, la plus-value innommable. L'invisible, à l'œil absent, tout pris dans le gras d'une existence satisfaite. Nous sommes d'un commun accord fait de rien, et d'autres invisibles, seulement présents dans l'oubli, qui de tas en tas marque l'absence. Et l'absence est le creux, et nous creusons sans relâche parmi les débris sans chercher. Il n'y a rien à trouver, sinon notre commune condition d'être impossible, noyé dans les flux. Ce qui nous dépasse est cette montagne d'immondices, l'abject surplus des matières inutiles, l'odeur décomposée du temps perdu, est cette réalité faite chose d'objets dénaturés, jetés au tas, pêle-mêle, dans l'entrelacement, s'indiffère. Nous nous sommes trouvés tous à creuser, enfants, femmes, chiens et hommes, creuser le fortuit, l'incongru, l'inattendu, étayer la galerie pour assurer l'en avant, fouiller en deçà et parcourir le dedans, se perdre dans l'innommable. Brutes et durs, les bras tendus, toujours nous nous enfonçons dans la profonde gadoue, remuons le remugle, pour qu'à la surface s'ajourne le peu. Du peu, nous faisons un feu, réchauffer les carcasses lasses et froides. Épuisés, l'échine se courbe et l'ombre dessinée sur le sol se couche. Enfants, femmes, chiens et hommes, là, partent tard en rêve. Et ce rêve est un rêve se rêvant, pas de trêve. Les nuits sont aussi ajustées que les jours, usinées avec une précision calculée. Ça ou rien. Nous avons choisi ça. Vous reprendrez bien de cette soupe, jus du labeur. Elle goûte la sueur et le maigre. Elle trempe nos corps, transparents d'une juste subsistance, à peine plus, pour demeurer. Demeurer si fin, qu'au travers de nous passe et repasse l'ardeur de la tâche insensée, accomplie jusque dans ses moindres plis. Pliés,
agenouillés, rampent, grattent, escavent l'hypogée. Certains sont restés dedans sous l'éboulement, quand d'autres préfèrent ne plus remonter par lassitude, trouvent ici une sépulture suffisante. Il faut être si maigre pour passer les veines, se faufiler au travers du déchet, éviter la pointe à l'acier blessant, car la plaie vous condamne aussitôt à la plus vive des souffrances. Et même si la douleur dans nos têtes est supportable, la souffrance dans l'arrachage d'un membre, d'un morceau est bien pire. Celui qui ne creuse plus agonise longtemps et meurt lentement, décomposé chaque jour en lui-même par lui-même. Regardez-le, lui, couché dans la flaque d'eau noire, lui qui n'en finit pas de finir, agonise depuis si longtemps. Écoutez sa plainte. Elle nous rappelle sans cesse à notre condition. C'est le murmure nécessaire pour apprendre à disparaître. Et nous disparaissons, enfants, femmes, chiens et hommes, chaque jour, chacun pour soi, dans l'ordure et le bas-fond. Nous ne pouvons échapper à ce qui ne nous appartient pas, le désordre des choses ordinaires, la commune faille qui traverse les visages, balafre ouverte de l'un dans l'autre. Nous nous regardons fondus, et par là coule ceci, ce tas, toujours plus haut, qui n'en finira jamais, et nous non plus. Nous ne pouvons finir ce qui n'a pas encore commencé, ou commencé avec d'autres il y a sûrement longtemps. Les mémoires sont faibles, et nous n'avons que la peau sur les os, fragile chiffonnier. Notre passage s'efface, au fur et à mesure que l'immonde terril grossit. Nous avons partagé la soupe. Maintenant il est temps pour nous de rejoindre le trou. Les femmes, les enfants, les chiens, en ordre dispersé, puis les hommes. Partir. Laisser là dans l'hiver à venir les femmes, les enfants, les chiens et les hommes. Murmure inouï, du froid, dans les têtes gelées.